Snăn čơrăn anai free lŏm kơ jih jang met khua ôm tuan ƀing sang lĕ ƀing găp khăp iêng. Snăn jing tơlơi hơdip anăk Đêga drei, ƀu ŏng tơlơi kơnăp ñai. Mơ̆ng kơ anai kâo live stream laih kơ tơlơi anăk Đêga drei, mơ̆ng đưm đă ră hlâo truh kơ anai dŭm pluh thŭn rơgao laih. Tui si drei yap mơ̆ng thŭn, kơnuk kơna mă lŏn ala drei truh kơ 49 thŭn, ƀiă truh 5 thŭn, 50 thŭn rơgao laih. Ƀiădah drei ƀuh hlăm kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ñu laĭ tơ̆ng si ngă, ñu laĭ ƀôn sang jing lŏn ala, ƀôn sang jing kơnuk kơna, ƀôn sang jing yĕ si si ñu pia anŭn bộ đội nhân dân, công an nhân dân. Ƀiădah ñu ƀu hmâo mgang, ƀu hmâo răm mgang ñu pia ƀôn sang ôh, bi rai ƀôn sang. Anŭn yơh drei ƀuh kơnuk kơna ñu blŭ luar đôč. Ñu ƀu hmâo tui si tơlơi ñu blŭ ôh. Ñu bi rai ƀôn sang drei, ñu bi rai čư̆ siăng krăm tâo drei, ñu bi rai lŏn ala drei, ñu bi rai amĭ ama aduôn ai drei. Snăn yơh, tơdah drei hmâo lŏn čar, hmâo khua mua drei hmâo čang snăn ôh. Drei đầu tư xây dựng Yuan pia kơ anăk ƀôn sang drei, drei hmâo mdrŏng sah. Drei đăm laĭ ôh vùng sâu vùng xa drei mơ̆ dưi truh. Ênuk anai lĕ vùng sâu vùng xa drei đầu tư lu hĭn. Drei ngă kơ công ty kơ ñu. Brei ñu hmâo công ty, Yuan pia ñu hmâo, brei ñu hmâo có công ăn việc làm. Laih anŭn drei hmâo lŏn čar drei đầu tư msĕ si ngoại giao. Brei ƀôn sang drei đa čang jing đa ñu pia anŭn čang dêh dâo, đa dêh kai, đa dêh ô tô anai dih Yuan laĭ tơ̆ng. Brei kơ ñu yơh. Laih ñu čan đơ̆p, ñu tla ƀơ̆ ƀrư̆. Ñu trao góp. Laih anŭn drei tạo điều kiện kơ ñu công ăn việc làm. Anai Yuan laĭ tơ̆ng dân giàu nước mới mạnh, xã hội mới, ñu pia văn minh, công bằng văn minh. Tơdah ih hmâo drei hmâo lŏn čar laih. Drei ƀu đầu tư ôh, ƀu xây dựng ôh, ƀu brei ƀôn sang ôh, mdrŏng sah ôh. Ƀu brei ƀôn sang tạo điều kiện công ăn việc làm ôh Yuan laĭ si ngă, ñu ƀu kơjăp ôh lŏn čar drei. Laih lŏn čar drei kĭn đĭ kơjar. Laih anŭn ƀôn sang ñu phản đối lu mơnơ̆ng ta. Msĕ si drei dŏ hăng kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ƀu mă. Ñu mă lŏn drei, mdjiê aduôn ai drei, met wa drei, ñu mă lŏn ala drei. Yua ñu cưỡng chế ñu Yuan pia. Msĕ si tơ ƀôn Em Tă hrơi 21 mlan 4 thŭn 2023 anŭn. Mơneč kơnuk kơna Cộng sản čang ngă tuh ia ƀă brŭ. Brei ƀôn sang drei mơ̆ či ôh ƀă brŭ ô nhiễm môi trường, ruă duă, ruă kơnuă. Si ngă brei drei ƀôn sang drei đuaĭ tơ anŭn. Laih ñu phương A, phương án A, phương án B. Brei ñu čang mă lŏn ala anŭn. Anŭn kơ dră, dră ñu nao. Snăn jih jang bruă anŭn drei ƀuh laih mơneč kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Drei ƀu čang ôh tui mơneč kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Drei ngă brei ƀôn sang drei. Ƀôn sang drei jing si ngă kơnơ̆ng. Msĕ si ih ƀơ̆ ia jing kơnơ̆ng. Ƀôn sang jing atur. Msĕ si hlăm tơlơi Aê Diê blŭ, Aê Diê jing atur. Mơ̆ djơ̆ ôh, drei phung mă bruă ñu pia anŭn kơ kơnuk kơna Đêga drei jing atur. Ƀôn sang jing ñu pia anŭn ênuč, ƀu djơ̆ ôh. Ƀôn sang jing atur. Ama kâo laĭ snei ama kâo laĭ. Jăk ia kăn dơ̆ng, jăk hrơ̆ng kăn dôk, jăk hrŏk kăn mŭt. Snăn mơh. Tơ lŏn anah drei, lŏn anăk Đêga drei anŭn. Kơnuk kơna phung mă bruă anŭn, thâo čang ƀôn sang, thâo ru ƀôn sang, thâo khăp ƀôn sang, thâo răng mgang ƀôn sang. Tơdah ƀôn sang ru, ƀôn sang ư̆ rơpa thâo ru. Tơdah ƀôn sang mơ̆ tơlơi tơjuă thâo răng mgang. Kâo laĭ chắc chắn ƀôn sang drei khăp tơ kơ drei. Tơdah ƀôn sang ƀun rin anăp ñai, drei đầu tư xây dựng. Msĕ si mơ̆ng kơ anai kâo ƀuh hlăm clip Yuan mơdah. Dua amĭ anak ñu kơ anăp ñai ƀun rin dôk mŭt ƀơi anŏ ñu pia găm kâo Yuan laĭ. Ƀiădah hlăm čar Mi mơ̆ mơh, ñu pia anŭn phung vô gia cư. Ƀiădah vô gia cư Việt Nam si ngă, vô gia cư ƀơi Mi si ngă. Ñu mơ̆ arăng brei xe họa guah yang hrơi lĕ tlam. Ñu đih tơ̆n tŭ, đih tơ̆n tŭ. Ƀiădah kơnuk kơna Cộng sản anai si ngă. Ñu laĭ ƀu mơ̆ phung gia cư, vô gia cư ôh, ƀiădah anai hĭn drei ƀuh vô gia cư. Bloh kâo brei video kơ tluôn anŭn, tơ tluôn tơ kâo anai brei lăng. Snăn yơh. Kha, ƀôn sang jing kha, ƀôn sang jing phŭn keo. Phung kơnuk kơna jing than. Msĕ si hlăm hră Aê Diê ñu laĭ. Kâo jing phŭn kơ wơ̆t krăk ƀâo. Ih jing than. Ƀiădah ñu čang laĭ tơ̆n kơnuk kơna anŭn yơh jing phŭn, ƀôn sang jing dŏ ti dlông anŭn, ti dlông anŭn. Ñu pi hmâo anŭn nguồn đầu tư xây dựng là đất nước, tức là ƀing nhà nước. Ƀiădah nhà nước ñu mơ̆ ñu ƀơ̆ng ñu čih, ñu ngă kơ ñu pô, ngă kơ gia đình ñu pô. Anŭn kâo blĕ wĭt lŏ anŭn jing ñu mơ̆ djŏ mơsĕ si tơlơi ñu blŭ ôh. Nền tảng là ƀôn sang drei. Khua mua dŏ kơ ñu pia kơ dlông anŭn, mơsĕ si phŭn keo anŭn. Čim krĭm dŏ ti phŭn dlông ƀu keo anŭn. Sơngă ngă. Mă kơ lĕ jăk. Ia kơ kơdơ̆ng, jăk tăng kăn dŏ, sa hrŏk soi kơ kăn mŭt. Mơ̆ kơ pơ̆ng kơ tăng thâo čăt. Mơ̆ ƀôn sang kơ, mơ̆ khua mua, mơ̆ ƀôn sang kơ, mơ̆ lŏn čar, mơ̆ kơjăp ƀôn sang kơ, kơjăp lŏn čar. Tơdah ƀôn sang ƀu kơjăp ôh, ƀu mdrŏng sah ôh, ƀu đĭ kơjar ôh, ƀu răm gang ôh, ƀu dŏng ôh ƀôn sang. Sơngă ngă. Mơsĕ si yam dơ̆ng ta, mơsĕ si ia lip. Kơnơ̆ng ngăn klơh hĭ anŭn, sơngă ngă, ia ling nao ƀơi krah tih. Tui kơ snăn ayŏng amai adơi. Anŭn kơnuk kơna cộng sản ñu lĕ nhà nước của nhân dân, bộ đội của nhân dân, công an của nhân dân. Ƀiădah không bảo vệ dân, không xây dựng cho dân, không đầu tư xây dựng bảo vệ dân. Ih ƀuh mơ̆ ngược wĭt lŏ. Đánh dân, không đánh giặc mà đánh dân, như vậy là snăn yơh, kơnuk kơna ih lăng kơ anăp anai, ñu srăng sụp đổ Yuan laĭ. Sĭt tơlơi ñu sụp đổ. Ih hmư̆ mơ̆ hă, ih thâo ƀuh mơ̆ hă, jĕ ayŏng adơi hă, ƀơ̆ng adơi thâo čih, tơlơi kơ arăng či hmâo 10 mta tơlơi phiăn, Yôsuê, phung Kalep, ñu đoh, ñu dar kơ thành Yêrikô, sa hrơi sa blư̆ ñu ur, sa hrơi sa blư̆, tơjuh hrơi tơjuh blư̆ ñu ur tăm. Thành Yêrikô anŭn kluh yơh, ñu pia anŭn ƀuôn Yêrikô, mơnư̆ Yêrikô anŭn kluh tăm. Ñu kơtăt nao pơmdjai phung ƀuôn Yêrikô, sĭt ñu mă lŏn Yêrikô anŭn ñu dŏ. Snăn mơ̆, ƀôn sang kơjăp. Đăm laĭ ñu ling khan ñu kơjăp, ñu mơ̆ thê phêr, ñu mơ̆ tên lửa, ñu mơ̆ hạt nhân. Không ăn thua đâu, kơ laĭ pă ƀôn sang là jing nền tảng, Yuan laĭ. Hlăm ama kâo laĭ ñu anai, mơ̆ kơ pơ̆ng kơ tăng thâo čăt. Ñu laĭ ama kâo laĭ snăn. Jăk ia kơ kăn dơ̆ng, jăk tăng kơ kăn dŏ, jăk hrŏk soi kơ kăn mŭt. Lŏn čar drei jăk kơ. Ƀôn sang ñu ƀu đuaĭ ôh, mơsĕ si kơnuk kơna cộng sản ƀu jăk ôh yơh. Lu pô đuaĭ nao. Mơsĕ si hmei đuaĭ hrơi tị nạn anai. Đuaĭ nao čar Mi, đuaĭ čar Canada, đuaĭ čar Phần Lan, đuaĭ čar anai čar adih. Pô nik ñu Yuan ñu djŏp čar ih lăng. Kơ yua dah đất nước Việt Nam ñu pia, Cộng sản Việt Nam độc tài, độc đảng. Không được, ñu pia làm ăn không được ổn định. Mơsĕ si ƀa hăng anai kơ lăm drŏng sah. Ñu brơi lôi tê, lôi ñu brơi đầu tư. Ih dê dê sơngă ngă. Ñu thu mă čih. Kơ ngăn kông kơ. Hlơi pô dưi dŏ đầu tư lĕ. Hlơi pô dưi dŏ lŏn ala đăm người Việt Nam lĕ. Ti cộng sản lĕ pơđuaĭ. Snăn mơ̆. Tơdah drei mơ̆ lŏn čar drei anŭn. Ƀôn sang drei drei ưu tiên hàng đầu xây dựng. Brơi ñu mă bruă, brơi ñu blư̆ mnia, brơi ñu đóng thuế đàng hoàng. Hẳn hoi. Drei lăm răm gang rơ̆n rơi, hlơi pô mă bruă lợi dụng chức vụ và quyền hạn. Ñu pia đóng thuế tầm bậy bạ, laih anŭn mơsĕ si mrô anai kơ ƀuh lăm clip anŭn đóng, mơsĕ si phạt 600.000 nao vùng sâu vùng xa công an giao thông duah prăk snăn. Tơdah mơ̆ mă snăn, drei đình chỉ ngay. Tước chức vụ ñu ngay, brơi pô mkăn mă bruă. Mơ̆ dưi ôh. Bloh anŭn ñu pia một con sâu bỏ rầu canh ảnh hưởng cả tất cả đất nước Đêga. Đăm tui ôh Yuan kơnuk kơna cộng sản anai. Bao che. Drei ƀiă lu mơ̆ hai đảng. Drei ka thâo krăn lah. Dah yua, dah ƀơi Việt Nam drei ñu đảng Dân Chủ và đảng Cộng Hòa. Drei ăt mơ̆ hai ba đảng mơ̆ drei. Đảng anai ƀu djơ̆ đảng dih. Tố. Đảng dih ƀu djơ̆ đảng dih. Kiện. Ñu djơ̆ lĕ anai sa đảng, đảng độc tài đơi. Anŭn čih čang Đêga drei anŭn, mơ̆ lŏn čar, čang kơjăp lŏn čar, drei đầu tư, xây dựng, răng gang, ru, ƀôn sang, drei kơjăp. Tơlơi kơ hơdip, tơlơi čih bruă ngă hma pla mŭn kơtar, đầu tư kơ ñu. Ơ, ƀôn sang jing drei anai jing kơnơ̆ng. Nah, đe ñu pia anŭn mơning sang, tur sang. Vừa mơning sang, vừa tur sang, vừa čor sang. Nhưng mà drei dŏ tơ krah, đơ phung mă bruă nhà nước đăm lĕ, làm công chức nhà nước mà Brơi là cho xưng là vua, không có đâu. Yuan lĕ làm công chức nhà nước là đầy tớ của nhân dân. Ih ƀuh mơ̆, msĕ si tổng thống Zelensky anŭn, tổng thống dŏ Ukraine anŭn. Ñu lĕ đầy tớ của nhân dân. Lắng nghe Yuan pia. Mơ̆ sap ý kiến dân ƀôn sang, si ƀôn sang laĭ. Tơlơi kơ ƀu hmâo anŭn msĕ si Ukraine ƀu hmâo. Mtao Ukraine anŭn ñu pia anŭn, Zelensky anŭn. Ih kơ mtao anŭn. Tơdah ñu laĭ tơ̆n ñu srăng đầu hàng, srăng wĭt lŏn kơ Nga, kơ ñu đầu hàng. Tui hlue kâo anŭn, brơi ƀôn sang lŏ, kơ ñu ƀôn sang, ih mŭt ƀôn sang lŏ. Ơ ƀôn sang lĕ, ơ brơi wĭt kơ ñu, đầu hàng yơh. Drơi thua yơh, drơi thua. Đăm laĭ ôh drơi quyết định. Blŏk ƀôn sang ƀuah. Ƀôn sang ƀu prŏng. Ƀôn sang jing kơnơ̆ng, ƀôn sang jing phŭn. Djŏ drơi ngă khua drơi ƀu prŏng ôh. Ñu pia anŭn, sĕ Yuan pia anŭn khách hàng là thượng đế. Người dân là thượng đế, không phải ta ngă cán bộ là thượng đế. Như vậy là ñu pia con đường độc tài, con đường ñu pia anŭn không bao giờ phát triển. Kâo tui si kâo snăn. Anŭn yơh kâo blŭ anai jing tơlơi kơ, kâo blŭ anai, blŭ wĭt blŭ nao, anŭn kâo čang brơi ƀôn sang drơi ý kiến, čang ƀôn sang brơi anŭn bình luận, čang ƀôn sang drơi chia sẻ tơlơi boh blŭ anai. Si ngă djŏ mơ̆ hĕ. Ƀôn sang jing phŭn. Ƀôn sang jing kơnơ̆ng, ƀôn sang jing atur, ƀôn sang jing ñu pia anŭn mtao, hoàng đế, ñu pia thượng đế. Si Yuan laĭ khách hàng là thượng đế. Djŏ drơi ôh, cán bộ ôh thượng đế, khách hàng là thượng đế. Drơi là cán bộ là vì nước quên thân, vì dân phục vụ. Đăm blŭ ôh tui si kơnuk kơna anai, blŭ lĕ djŏ hai măt snăk blŭ, ƀiădah mơ̆ mơ̆ ôh. Ñu mơ̆ mơ̆ sĭn ƀôn sang. Tơ ƀôn em ta anŭn tơngă. Tơ ƀôn em ta anŭn hrơi 21 mlan 4 thŭn 2023. Phung cán bộ, phung cơ động, phung du kích, phung an ninh. Si ngă bảo vệ. Phung nao tŏ ia ƀơi brŭ anŭn. Lĕ cưỡng chế, sẵn sàng, có nghĩa là sẵn sàng đánh đập người dân nếu người dân không cho phép. Snăn jing mơ̆ hă? Mơ̆ jing ôh. Ih đăm tui ôh Yuan. Tui ôh kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu mơ̆ độc đảng, độc tài, ñu sa độc tài đôč, ñu sa độc đảng đôč. Snăn drơi mơ̆ tui ôh. Drơi ƀôn sang drơi jing phŭn kha. Phung mă bruă kơnuk kơna jing ñu pia than. Tơdah phung kơnuk kơna ƀu sĭt suôr ôh hăng ƀôn sang, ƀôn sang dưi brơi ñu mdei khua, mdei bruă. Ih ƀuh mơ̆ čar Mi, čar ñu pia tư bản anŭn. Khua mua ƀu djŏ ôh tăm ur driâo tăm brơi từ chức ngay tăm. Msĕ si mrô anai ñu pia anŭn khua kơ FBI, kơ tơlơi ñu pia anŭn, kơ ám sát Donald Trump anai. Ám sát hụt ñu lĕ anŭn. Do giám đốc công an ñu pia anŭn, giám đốc ñu pia anŭn FBI. Anai anŭn ƀu đủ trách nhiệm ôh. Đơ phung mă bruă, đơ ƀôn sang brơi anŭn từ chức ngay lập tức. Anŭn. Đăm lĕ, ủy quyền kâo khua, ih mơ̆ dưi ngă kâo, kông ông chào cha, chào cha, chào mẹ gì hết à. Không được chào cha, chào mẹ gì hết à. Đừng có theo cộng sản, chế độ cộng sản, đừng có theo bắt chước cộng sản. Cộng sản là một đất nước độc tài, là một đất nước như là không bao giờ phát triển, cho dân phát triển, chỉ có công chức nhà nước mới phát triển. Snăn. Snăn mông čih leh, Jrai New Free, ni lĕ čăk ih lu.